A tam ti rak chu kha chun cha i ti hnu cun i ralrin ngai hau cu. Hakha khan mithi mithi na kan rak thu i zan ti ma khan ka pawng thu mi nu kha angu i avai avai i amah bak lau. Chun cha i di ka si kha ngut kha si lai ko. Kha bantuk i chuah sual lo nak kha dingah ralven nak tha bik cu ngut lo bak si. Keimah kong ah cawnpiaknak kal tik hin ka ṭih bakmi cu biahal si tu kha biahalnak na ngei cun question box rak thlau te ka thawng ah ka thanhter i ka ṭih bu tein a fawi deuhmi te kha siseh law nan i buaipi mi taktak kha mu hihi cu a thei bak lo timi na kan hal si cun ka thei lo tiah kan ti ko hna lai tu chung in biahalnak box kha leng ah um i khan hal nan duhmi kha rak thlau law ti si. Cule zanlei cawnnak ding caah Pathian sinah bawmh hal in thla cam hna usih. Thla cam hna usih. Kan biakmi kan Pa Pathian tucaan zongah kannih na bia cawnnak kan peh ṭhan cang lai i zingka caan ah kan umpi bantukin zanlei caan rak kan pe hram ko. Na bia thiang thaw na chuah hnawhmi a si bantukin kan caah nunnak bia a si nakhnga a kan cawnpiaktu tu tu cu nangmah Thiang Thlarau si hram ko seh. Jesuh tlang bochan in thla kan cam kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Kha ral i vennak kong tiah kan vun chim kan tawn khan hei Tithiria Khrihfabu tiah kan timi hi amah hi khuapi ngaingai cu saran Pergamum tiah timi khuapi mah kha ral nih an tuk sual ah Rome cozah pawl i an province zung ṭhutnak pi cu si ko cozah zung ṭhutnak pi cu si mah ka zawn i khuakhang piaktu ralkham piaktu le ralkap station kha Pergamon khua a himnak hnga ding ca i ralkap station khua kha Tithiria khua hi a si. Ima cucu Tithiria khua in khan kan vun zoh lai atuzan lei cawnnak kha kan thok lai hihi kan zem lo ahhin biathlam chungah hin a sau pawl Khrihfabu pasarih sin i kuatmi ahhin a sau pawl a si. Ka zanlei hi pali vei ding kan si tikah khan kha a rel cu a rel kha rang tein ka vun rel lai i mah cun a hrilhfiah ning tu kha a tawi deuh in kan kan zoh te lai. Tithiria khua i ummi Khrihfabu vancungmi sinah hi bangin va ṭial tuah. Hi bia hi Pathian Fapa a mitmei alh bangin a alhmi le a ke dar tleu bangin a tleumi bia a si. Na tuahmi kha ka hngalh. Dawtnak na ngeihmi le zumhawktlak na sinak le na rian ṭuanmi le na lungsaunak kha ka hngalh. A hramthawk ah a hramthawk ah na rak tuahmi nakin atu ah tam deuh na tuah ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw na cungah ka lung a tlin lonak cu hihi a si: Pathian lamkaltu kha ka si aa timi Jezebel kha na dawn lo. Amah nih cun ka salle kha a cawnpiak hna i a pingah a hruai hna i nu le pa sualnak kha an tuah i pasal siasal biakchanhnak rawl kha an ei. Lungthlennak caan kha ka pek ko sihmanhsehlaw a horduh cuainak lam khan i let lo i let ṭhan a duh lo. Cucaah ihkhun cungah ka hlawnh lai i cu ihkhun cung ahcun amah le mah he nu le pa sualnak a tuahmi kha fakpi in temhnak an ing lai. Amah he ṭhatlonak a tuahmi kha an i ngaichih lo ahcun atu ah hin temhnak hi an cungah ka tlunter lai. Cun a zultu hna zong kha ka thah hna lai i Khrihfabu vialte nih khan keimah cu minung lungthin le duhnak a hngal dihtu ka si kha an hngalh lai. Annih cu na tuahmi an tuahmi ning cio ah khan kan cham hna lai. Sihmanhsehlaw Tithiria khua i a ummi a dang nih cun hi cawnpiaknak ṭhalo cu an zul lo i midang nih Satan biathli thuk an timi cu nan hngalh lo. Nan hngal lo. Nannih cungah cun thilrit khinh kan duh hna lo. Sihmanhsehlaw atu i nan ngeihmi kha ka rat tiang fek tein i tlaih ko u. Teitu a simi hna le tuah hna seh ti ka duhmi a dongh tiangin a tuahmi hna cu ka Pa sinin ka hmuhmi nawlngeihnak kha annih zong ka pek ve hna lai. Miphun dang uknak nawl kha ka pek hna lai i annih nih cun thirfung in uknak nawl le tlak um bangin kuainak nawl kha ka pek hna lai. Cun deirial arfi zong kha ka pek hna lai. Hna nan ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia kha ngai ko u tiah a ti. Ka Tithiria khua chungah Jesuh Khrih nih anmah khuan theihternak a tuah tikah hin anmah khua le sining he pehtlai in le anmah khuami nih an lungfian khawh nakhnga ding caah le anmah khuami sining he aa pehtlai tein theihternak aa tuah ti kha kan chim cangmi a si. Hika cun Jesuh Khrih cu Pathian Fapa tiah theihternak aa tuah i hika zawn ah hin hi Tithiria khua i hi ralkap khua si kan ti bantukin ralkap khua hin ve an symbol hi Apollos ti si. Apollos cu ve Zeus Greek pathian i a fapa ralkap pathian ti ka si ko. Ve museum te hna nan kalnak ah hreitlung hrei kan keimah ṭhi hrawn cun ṭilung hreitlung timi nan thei ko salamai kap hnih har hreitlung ummi kha khat le zongah hreitlung khat le hreitlung cu ṭilung hreitlung kan timi si. Kan hmet lio khan va ai tek fung in kan rak i ser kan rak i bei tawn ve mi khi si. Ba bantuk hreitlung aa kenmi vai ralkap pungsan ummi yohtu nan hmuh sual cun mah Apollos ti cu si. Ma cu Apollos cu Zeus fapa tinak si. E hika zawn ah hin hi ti thiria pawl hi Zeus fapa kha an pathian ah hmang in a biami le ralkap pawl station a si caah kan kan Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih ti thiria Khrihfa kha pehtlaihnak theihternak a tuah tikah khan Pathian fapa te khan a timi si kha. Zeus fapa nakin Greek pathian nakin a ngan deuhmi a si kha. Ti thiria ti Greek Greek pawl Greek pathian hna hi Rome pawl nih a bung in an i lak hna i Rom min an pek hna. Okay. Kha an pathian cu an i lak hna i Rom min an pek hna caah khan zeiruang ah dah Rom pennak chungah Greek pathian kong chim kha te nan ruah sual ah ka vun fianter duhnak a si khe. Kha Zeus fapa nakin a ngan deuhmi Pathian fapa sinak in kan Bawipa Jesuh Khrih nih vai aa canmi si. Cun hi ti ṭhi Khrihfa ralkap ralkap station tiah kan ti si ahcun zeidah si hnga? Atu hi kan nih US hrawng ralkap station cun rocket le lawng chia le meithal kuan te hna sernak sehzung um lai cu mu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cu si ve. Ralkap an hlan lio an rak hmanmi hriamnam pawl ve kha so sernak le veinak kha baka kha rak tuahmi kan si tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a mit mei bang a al i a kedar bang a tleumi ti ti khan cun so sernak dirhmun i hriamnam le ve an i sernak khan mitthlam ah khan a vun cuang kho dih khami kha a si. Cucaah anmah le an sining te khan theih khawhnak kha ding caah an lungfian khawh tawk in kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hi Khrihfabu hna sinah vai theihternak a van i tuahnak kha a si. A mit mei bang in a tlalmi ti cu zeizong te a hmutu Pathian a sinak kha a langmi a si. Kha ka hin a thli thup in thil tuahmi khan um he ti si cu sulama ken i i ihkhun cung um le nu le pa sual te timi kha thli thup a tuahmi kha si. Ha kan thei le lo te kha ruah fawi ti cu Laitlang kan um lio khan cun kan i hngal dih hna e zan khat i deih zong i theih si cu. Han tu cu hmun tam tuk kha um tikah khan telephone zong vei zong um kha kha Tinder nan ti ma kha cu ka thei ngai ve te hmang ve zong na ruah zong na kan ruah mi kha Tinder thei lo mi cu nan um lem lo te ko a nan thei rua lo he kha dating site si ma ka zawn ah khan i tonnak kha um ti si kha nungak le tlangval kha Laimi le Laimi kha cu ka zawn cun i ton zong si kho lo men chim duhmi cu ka zawn i ti thiria Khrihfabu nih Khrihfa si ko nan a thli nan rak tuahmi sualnak pawl te hi bantuk kan um khomi kha a si. Tlawmpal ah kan vun chim ṭhan te lai ti thi re kong kha. Ha zeizong te hmu khotu Pathian sinak an khan ve theihternak a tuah. A kedar bang a tleumi a fekmi le a hmunmi Pathian a sinak kha a langhter a si. Kha bantuk i a thli thup in thil tuah khawhnak le anmah cozah hna le khi business gal timi an um i kha labut mi an si cun labut phu khan um ma cun sosar phun cun sosar phu khan um, suisar phun cun suisar phu khan um i ma cun vai business trade a tuahmi sa cun dawr ngeimi cu dawr phu khan um i hi pawl vialte hna i an i komh tikah atu Laimi nih meeting kan tuah fatin te zeidah kan tuah? Thla kan cam cu silamai biaknak lei meeting kan tuah siseh, vawlei lei meeting kan tuah siseh, tam deuh cu thlacamnak in kan thawkmi kha si. Kha cu na business kal tiah an timi ahcun Tithiria khuami hna cu an hmunhma zei chuak man si lo, anmah zong cu ralkap station an si tikah kha bantuk i phu tete an ngeihmi kha tuahnak le tonnak an ngeih fatin te zeidah an tuah ti cun raithawinak an ngei. Kha kha zawn i thawinak ah naa tel lo si kha naa tel lo si cun mah business ah khan na thil kha na tuah kho ti ve lo, naa tel kho ve ti lo. Kha Khrihfa sinak kha ding caah kha bantuk vialte kha zumhnak ah kaa tlaih ding ko ning, zumhnak ah i tlaih ko ning tiah ti si khan cun kha bantuk i business kal meeting an tuahnak le an Pathian sin i raithawinak le an Pathian sinah sa an danghnak le an kha bantuk i phu ah khan an i tel kho ti lo. Kha bantuk phu an i tel khawh ti lo si cun an nunnak hnga ding caah khan tangka kawlnak le chawleh chawhrawlnak khan a har ngaimi kha si. Tithiria Khrihfabu hna nih an tonmi an piahtana cu mi siseh na si a fak. Akhai i makan vai an ṭhatnak kha a chim hna i kha dawtnak na ngei, zumhnak na ngei, lungsaunak na ngei, cun rian ṭha na ṭuan. Kha hika lei hi cu fian fianter lem lo in khan ve kha Jezebel kha na dawn lo ti si kha. Jezebel ti si cun ahodah mithlam a cuang ti si cun Ahab nupi si cu mu. Siangpahrang cauk chungah Jezebel cu Ahab nupi kha si i kha zeidah tuah? Ahab nupi a si, amah Assyria siangpahrang fanu a si i Assyria biaknak kha, Baal biaknak kha Israel pennak chungah a rak luhpi mi nu kha a si. Kha Jezebel cu kong kan ruah tikah vei prophet Elijah le Jezebel lakar ah buainak tampi rak um kha mu. Kha Baal prophet hna le prophet Elijah Carmel tlang ah an i dohnak, an i tuknak, mah ka kha kan hmuhmi kha si. Kha idea cu Israel pennak chungah khan Israel mi hna kha vawlei minung a si. Jezebel cu siangpahrang fanu a si. Israel siangpahrang i nupi zong a si. Asinain politics le zeidah cu state power timi le thlarau lei religion timi kha a cawh i state lei zongah rian hmunhma a tlai i cucun biaknak lei zongah hmunhma a tlaimi kha a si. Kha Baal prophet hna sponsor a petu zong kha si. Kha cun a tuahmi kha kan zoh tikah Israel lakah thil cang a si kho lo ngaimi pakhat a tuahmi cu a vei kha a vapa min hmang in le Israel biaknak phung le Israel nih upadi in ngeihmi hmang in ningcang lo pi in thil a tuahmi kha pakhat te kan chim si ahcun Naboth dum an thuhnak kha, Naboth dum an chuhnak kha kan zoh si cun Israel nih hin vawlei hi an pupa vawlei tiah ti si ko natein anmah ta si lo ti fiang tein an hngalh. Pathian nih a hlanhmi hna kha a si caah pupa ro vawlei kha zeitik hmanh a zuar phung a si lo. Khakha vai Ahab siangpahrang pa nih a duh tikah phung lo ning piin an pupa chan zong a si bal lomi kha mi lo kha chuah a timhmi kha ana a lakah a luai tung sa timi kha si, ping le pang in ngeihnak kha a halmi a tuahmi kha si. Kha tikah mah kha cun lo chuhnak kha ding caah khan ho nih dah rian ṭuan cun Jezebel nih khan kha siangpahrang nawlngeihnak a sil kha a lak i mah cun Israel phungram ah upa pahnih nih tette ah an dir si cun kha biatung an dir an dirpimi biatung kha biatak a si tiah cohlan khawh a si tikah Naboth cu siangpahrang le Pathian volhpamh bia nawl bia an puh tikah khati khan Naboth an thahnak le a lo cu siangpahrang kut ah a peknak kha a si. Kha kan zoh tikah te vawlei lei le biaknak phunglam in vawlei lei nawlngeitu nih rian a ṭuannak kha kha khan kan hmuh. Hi biathlam nih a chim tikah mah ka zawn lawng kha si loin vawlei le politic cawh lawng kha si loin nuncan ziaza hrimhrim zong a thli thup in thil a tuahmi kha a sinak kha ka hin Thyatira Khrihfabu sinah Jesuh Khrih nih biaphuanmi chung khan kan hmuhmi a si kha kan kan rel cun Pathian lamkaltu ka si aa timi Jezebel kha na dawn lo kha ti cun a leng ah ummi si lo ti fiang ko cu. Pathian lamkaltu ka si aa timi Jezebel kha na dawn lo ti hi Jezebel hi a hausat dah si Ahab nupi cu si ti lo cu mu vai kha Thyatira chung i um cang cu Johan chan i a nungmi kha si tikah anmah chan ah hin nu min ca caah nu tho va si lai i Khrihfabu chungah dirhmun. cawnpiaknak power a nei vemi nu kha a si lai. Asinatein doctrine hmaan le zumhphung hmaan le zulhphung hmaan cawnpiakmi si loin amah nih a duh ning deuh tein le amah nih bia a hmuh ning deuh tein cawnpiakmi nu kha a si lai i mah cucu an lakah khan a um ee ti si. Kha Thyatira Khrihfabu cu lenglei in harnak an tonmi le lenglei in buaiternak nakin anmah chungah an tonmi buainak kha um kho deuh. Pathian lamkaltu ka si aa timi Jezebel kha na dawn lo. Amah nih cun ka salle hna kha a cawnpiak hna i a pingah a hruai hna i nulepa sualnak kha an tuah i siasel pekchanhmi rawl kha an ei. Ka zawn kan hmuhmi cu atu i kan vun chimmi business gal ti kan ti Thyatira khua chung a um i ṭha te chawlet rawlnak ah kan i tel kho ve lai tiah ti kha khan cun hika cun i ralkap sorry an phu an phuaih pawl nih an biakmi Pathian an phuaih pawl nih an danghmi Pathian rawl danghnak khan i tel ve hrimhrim kha haumi si. Kha tikah vawlei lei kap lei in ngeih zong ngeih duh ve, sipuazi zong ah kaa tel duh ve ti khan cun khakha i tel kha haumi si. A thli thup tein a rak tem zong cu an rak um khomi ka si. Kha lungthlennak caan kha ka pek ko sihmanhsehlaw a horduh cuainak lam khan an i let ṭhan a duh ti lo. Kha nu cu cawnpiaknak hman lomi kha Jezebel si ca nu hei ti ko selaw kha cu cawnpiaknak a hman lomi nu cu lungthlennak caan kirnak caan kha ka pek ko sihmanhsehlaw aa let duh hlei lo. Kha kha cun aa nuamhnak bik le a sualnak hmun le a thli in thil a tuahnak hmun ah khan ka hlonh lai ee ti ka si. Amah le mah ṭhat lonak in a tuahmi kha an i ngaihchih lo ahcun atu ah hi temhnak hi an cungah ka tlunter ko lai. Kha dawtnak, zumhnak, lungsaunak neih ruangah thangṭhat hna, thang a mawhchiatnak hna cu Jezebel, Jezebel nan dawn lo. Kha Khrihfabu chungah a um cangmi dirhmun cawnpiaknak dirhmun zong an pekmi nu kha a si lai natein zumhphung le zulhphung a kalpi ning ah khan a hmaan lomi a ping le pangah mi a hruaitu kha a si. Khakha nawlngeihnak Khrihfabu chungah biachimnak an vun pek kan ti lai cu Efesa Khrihfabu he an i dang ngai kan ti lai cu Efesa Khrihfabu kha cu doctrine hmaan kha an dirpi tikah an dawtnak lei zulhphung Khrihfa nunphung le dawtnak samhnak hnga ding caah khan an zaang a der. Hi ti Thyatira Khrihfabu hi doctrine lei ah an vun der deuh ko rua i dawtnak ah an ṭhawng i lungsaunak an ngei i mah cucun ka rian ṭha rian ṭha nan tuah an ti ko na tein an lak i ummi doctrine hman lo cawnpiaknak hman lo kha an dinhdorh ruangah mawhchiat an si. Sihmanhsehlaw Thyatira khua i a ummi a dang nih cun hi cawnpiaknak ṭhalo cu nan zul lo i midang nih Satan biathli thuk an timi cu nan hngal lo, nan ngai lo. Secret of Satan he Satan mystery, Satan nih veimi timi kha nan la lo ee ti simi hi Satan biathli tiah timi hi Thyatira khua ah hin Sebel timi si rua i vai kha oracle ti pathian dang se kawl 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 in a kawl nunphung he aa naih bik ahcun natkado timi kha si ko men le natkado kha nan nan leng bal ma leng bal khan natkado ti ka zumhnak ah khan an va len tikah khan ve kha thil thup hei tete na chim kho tu si ko lo mai ma bantuk pawl kha si ma khan aa lo ngai mi si oracle vei ngaihnak kha si ko ralkap ralkap station cu si ko ral kan tai le ma tai lo hei ti nak zawn ah khan kha bantuk kha vak ngaihnak zawn kha si kha bantuk i vei biathli phuannak ah khan nan nih cu nan kal lo ee ti si kha zan zan kan chimi kha capo biatak si natein kutlam zohter hei ti te hna bantuk pawl kha mu kha cheukhat an zarpan ah tuahmi zong cu an um natein a zum taktak mi zong an um cu E kha tikah khan kha bantuk te hna zong kha hika zawn i Jezebel cawnpiaknak timi le Satan biathli timi pawl ahcun aa telmi kha a si. Okay, cawnpiaknak hmaan lo zong cu aa tel dih ko natein practice kan tuahnak ah khan he aa tel khomi kha si. Ve kha horoscope timi kha a rel hmangmi nan um mam lo dek. Na thei ma horoscope timi cu kha ma kha kha va rel ti hmanh ni chuak khi si pah cu an tialmi khi a kau tuk e a ho ca poah na rel sun a hman bak hman bak hman bak tu lawng lawng te khi si sinatein sullam ngei lo bak mi si kha hlennak ti cu mah bantuk tete zong kha an si e i ralring hau ngai mi si kha mah cu cun teinak a hmumi Teitu a simi hna le tuah hna seh ti ka duhmi a dongh tiangin a tuahmi hna cu ka Pa sinin ka hmuhmi nawlngeihnak kha annih zong ka pek ve hna lai. Zeiruangah nawlngeihnak cu a kamh hna kan ti cun Pergamum khuapi toi te khan a ummi an si. Cu Pergamum khuapi vei a himnak hnga ding caah hei ukmi khua khi an si cu mu. Kha kha bantuk te nan si ko na tein teitu nan si cun nawlngeihnak nawlngeihnak uktu sinak kha kan pek hna lai ti tikah atu i ukmi dirhmun in hin uktu dirhmun a ṭhial ding kha si kaw bia a kamhmi hna hi an caah reversal an status an social standing kha zatlang nun ah an dir ning kha a niamnak in a sannak ah cawi ding kha a sinak kha kan biakamnak a pekmi hna kha si. Ka pa sin ka hmuhmi nawlngeihnak kha annih zong ka pek ve hna lai i miphun dang uknak nawl kha ka pek hna lai i annih cu thirfung in uknak nawl kha le tlak um bangin khuainak nawl kha ka pek hna lai. Tu i Pergamum timi pine zung cozah pine zung ṭhutnak nih an ngeihmi ana mi cungah thih khawhnak nunnak Rome citizen cungah nunnak thihnak ana an ngeihmi kha annih zong pek ve ding kha a hun si cang i kha Pergamum tangah an nung na tein teinak a ngeimi cu uknak nawlnak le nawlngeihnak kha pek ding kha an si. Cun deirel arfi zong kha ka pek hna lai, min ṭhatnak zong pek pek ding an si. Kha naa remh ding tiah timi cu na ngeihmi kha fek tein i tlaih ko. Na ngeihmi kha fek tein tlaih ko. Thil thar dawi hi kan hmang cio i kai thil thar hruk bak ka duh bak ka duh ngai cu. Tu vai Indiana ratnak kha ding caan ka paw hi vun puar pah nawn i tuan deuh cu salim shat timi kha ka hruk tawn i puar hlan ka cu pungsan zong tha nawn mi te ka si na tein tu hi ka hruk mi te he vai Indiana tlawnnak bak ah ka cawk mi si zing tha nawn i necktie zong he ka hmang bal sai lo i pakhat ah ka cawk piak i thil ka sar khan ka philh tak e necktie zong kha pakhat te he ka rak chuak ko e. Okay, thil thar he a ho paoh duhmi lawng te kan si. Cawnpiaknak thar zong atu hin a piang sual te kan timi pawl na hai tam deuh cu hlan lio cawnpiaknak hman lo timi kha an thar phawhmi cu sako na tein a citani paih dan te khan vun thiam e, a thlum alnak te kan vun thiam e, man khan cawnpiaknak thar te kan kal lengmang ka si. Zei ruangah dah lamkaltu hna tradition vei Jesuh Khrih ka hram ah Johan, Johan ka hram ah Paul kha Paul ka hram ah Papias ti a chang chang te vei cawnnak a herh tiah kan timi cu hi bantukin a lakkar in vei cut off tiah timi kha mu mah bantuk kha um lo ding kha a biapi tuk mi si. Cawnpiaknak thar tiah kan timi hna i kan Laimi lak zong ah tu a paw thluahmah mane zoh hna u law Bible ah an hram an si, Bible ah an hram an i sih lo i Khrihfa doctrine nih tuanbia ngeimi lawng te si. Khrihfa doctrine chanbia le religious experience chanbia pehtonh khawhnak a va um lomi cawnpiaknak thar le religious experience thar cu no tiah kan ti hna hau. Kan rak herhmi kha kan rak herhmi kha Pathian nih zalak in a kan pek ko. Na ngeihmi kha na ngeihmi kha fel tein i tlaih ko. Nizan ah kan tian zan ah kan chimmi Jephthah kong kha ngaihchia ngai ti si cu. Moses phung nih a onhmi Pathian biak ning ningcang tein Pathian biak ning kha rak hngal selaw a hmuh tharmi miphun dang nih Pathian biak ning kha i cawn in ka inn bak in a rak chuakmi kha rai ah thawi lai timi kha kha bantuk biakamnak kha a ngei hnga lo. I ni cun Laimi kan sinak i kan nak ah lam tampi kan kan hmuh bal lomi kan hmuh hna, kan cawn bal lomi kan cawn hna i kan theih bal lomi cawnpiaknak kan theih hna tikah Bible ah hrihhram a thla maw? Khrihfa chanbia church history ah hi bantuk pawl hi a um bal ma um bal lo. Hrilhfiahnak thar si cun hi hlan ah hlan lio kan pupa hna nih hi bantuk idea thar hi hi bantuk idea hin Bible ca an rak hrilhfiah bal ma hrilhfiah bal lo ti kha zoh hau mi si. Kan zumhnak si ah, kan tuahsernak si ah, religious experience pawl hna si ah, foundation, biblical foundation le historical foundation kan ti lai mu, maka a ngeimi lawng te kha si ding a si. Culo i a thar bak te simi khan cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih ti Thiria Khrihfa mi hna i ralrinnak a pekmi hna hi kannih kan ca zongah kan i tlaih ve awk a si. A hmasa i na ngeihmi kha fek tein i tlaih ko. Teitu a simi cu miphun cungah nawlngeihnak le deirel arfi ka pek hna lai. Nawlngei lomi an rak si. Ralkap khua an si. An, an cawkmi Pergamum nih a ngeihmi bantuk khanak hmanh a sang deuhmi miphun dang vialte cung nawlngeihnak pek ding kha kan Bawipa nih a kamhmi hna kha a si. Kha Sardis Khrihfabu kong kha kan zoh lai i Sardis a rang tein ka vun rel ko la. Sardis khua i ummi Khrihfabu vancungmi sinah hi bang hin va ṭial tuah. Hi bia hi Pathian thlarau pasarih le arfi pasarih a ngeimi hna bia kha a si. Na tuahmi kha ka hngalh. A nungmi a nung a nungmi a si tiah na min a thang nain na thi ko. Cucaah cun i hlau law na ngeih rihmi kha a thih taktak hlanah thazaang thar la tuah. Zeicahtiah na tuahmi thil kha Pathian mithmuh ah a tlingmi an si rih lo ti kha ka hmuh. Cucaah cun zeidah an in cawnpiakmi kha a si ti le zeitindah na rak theih ti kha philh hlah. Cucu zul law na sualnak kha mertak hna. Naa hloh lo ahcun mifir bantukin kan rat hnawh lai i ka rat tikah khan a hngalh hmanh na hngal lai lo. Asinain Sardis khua i ummi tlawmpal nih cun nan puan kha thiang tein nan chiah ko. Puan rang eih in keimah sinah nan i chawk lai. Zeicahtiah cu bantukin aa chawk dingmi ahcun aa tlakmi nan si. Teitu a simi hna cu hi bantuk puan rang an i aih lai i a nungmi hna cauk chungah khan an min cu ka hlo lai lo. Ka pa le a vancungmi hna hmaiah langhngan in hi hna cu ka mi an si ka ti hna lai. Hna nan ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfa bu hna sinah a chimmi cu ngai tuah u tiah a ti. Kha Sardis Khrihfabu kongah kan zoh tikah i theihternak ah khan thlarau pasarih le arfi pasarih a ngeimi ti si ko. Hika zawn cun hliphlau tein kilvengtu Pathian Bawipa a sinak an khan meihsetmi a si. A Sardis khua tlawmpal he kan zoh si ahcun kha Sardis khua thangṭhatnak chim mi tlawmpal nih nan puan kha thiang tein nan chia tiah ti sullam he Sardis khua he vawlei cungah casino timi le coin ser bik hmasa bik mi hi an si. Kha Richas Croesus ti si ko rua ka te Mirang holh ka thei lo. Rich as Croesus ti si rua. Croesus timi pa he kha Cyrus Bible i cuangmi Cyrus chan ah khan siangpahrang a rak simi Sardis khua i an siangpahrang hi rak si. Rak rum taktak mi si, coin ser hmasa cu si lo. Ma cu cun hi zei ruang ah dah maka lei tuanbia ka chim ti lo in caan kan ngei lo ca khan ka zawn he aa peihtlai tin kan chim si cun hi Sardis khua he mak tak vian si cu. Hi ka Sardis khua nu pawl he an va le thimnak nawl an ngei. Sardis khua si cun atu hi Indianapolis i Lainu pawl an lo ko lai he ha Lai tlangval pawl kha zeihmanh kan si lo kan mah le kan mah kha a ngai ve kha kan ve ri don tin kan kan zoh ting hna Lainu pawl he kan zoh kan zoh ting hna thil hruk te nan vun thiam nan vun i thinhlimh tikah khan vawlei cung nu ah aa dawh bik pawl ah hin list ah tlawmpal ah cun an cuang cang lai. A te chia ko. Aa dawh men tam tuk, zoh duh men tam tuk. Cu lak i kan nih kan Lai tlangval pawl duh paoh in hei um. Tuhin ramdang mi um cio cio ah hin Lainu he ramdang pa va ding ah nan qualify dih ngawt cu. Lai tlangval he kanmah Lainu lak hmanh ah vat ding ah qualify lomi kan tam tuk. A miphun dang sin cu chim lo. Mah kan kan va i seih chia ngai rih cu eh kha zei maw seih chia ngai rih. Kha cu Sardis khua cun si hna sehla cu a tong lo men tam lai ning hi mak lai. Eh asinain ma kha nu aa thim khomi va aa thim khomi ka nungak thianghlim an si lo cu. Sardis khua phung an ngeihmi cu nu nih tangka tampi kawl si tangka an kawlnak cu hlawhhlannak in si. Na man deuh paoh si cun pa tampi nih an duh tik tinak kha si kaw naa thim khawh. Tangka tampi an tei. Hika zawn ah vei vanpang ah min ṭial a si lai ti umnak zong hi Sardis khua i vei biakinn pakhat ah atu ah khan vei archaeologist timi pawl vawlei cawhnak pawl le hlan lio i tamaing kawlmi pawl hna nih an hmuhnak ah khan vanpang pakhat ah ang khi Kawlram i zei kha pura pura kha cu mi ta su i kuh tu cu mi ta su i kuh tu te ṭial bantuk khin an hlutmi vanpang ah khan min kha rak ṭial si. Na hlutmi tam deuh paoh le na vanpang kha ngan deuh ti si ko. Cuka lakah ngan bikmi cu ve khi hlawhhlang nu phu nih an hlutmi kha ngan bik si ee ti si. Cutluk in cun an hei ti ko sala vawlei holh in ko an rak advance tuk kan ti lai ta ti ko. Okay, kha bantuk khan si tikah hika zawn i thangṭhatnak tiah a chimmi zong khan mi tlawmpal nih cun an puan kha thiang tein an chia ti sullam cu kha bantuk i vei phung nih cun cu legal bak si cu mu, anmah sualnak zong an hmuh lomi thil si ko na tein kha kha hrial in thianghlim tein aa chiami kha vei Sardis khua Khrihfa hna ca i thangṭhatnak ah Pathian nih a hmanmi kha a si. Kha mah cucun vei kha i remh kan na thi nain mawhchiatnak kha na min a thang nain na thi ko, a nung tiah na min a thang nain na thi ko tiah timi kha si ka. Tu Cyrus kong kha ka van in chimh ṭhan le Croesus timi le Cyrus cu ral an rak do i Cyrus atu i vai kha biathlah biathlam ka ti zong cu he chanrelnak pahnihnak i Persian siangpahrang Israel mi pawl Judah mi pawl nan khua va tlung cang u tiah a ming a chuahtu siangpahrang pa nih khan vei Sardis khua cu rak tuk ti si. Mah rak tuk lai ah khan Sardis khua he a hmailei ah khan a rawn i a hnulei ah khan pangpi um ti si. Kha lungpang bantuk in khan um i a hnulei zawn kha cu ralkap ṭha tein an rak cawng tawn lo. A hmailei i luh khawhnak kha cu special in rak cawngh ti si. Mah khan Cyrus le a ralbawi ralkap hna nih cun zeitindah hihi kan tei khawh lai ti an ti khan an cawngh lonak lei a hnulei in khan lungpang kan te ma van khan an rak kai hnawh hna i an keihpi an khua keihpi an vun vei i an khua chungah mi an thah len cang i an ralkap an sung len tiang zong khan Sardis khuami tampi nih cun kan khua kan sung cang rua e, ral nih kan hluh cang rua ti zong khan rak hngal lo e ti si. Kei cu ca khan i ka zon Jesuh Khrih nih chimmi ka mifir bantukin kan rat hnawh lai i ka rat caan hmanh na hngal lai lo tiah timi kha anmah tuanbia rak ummi kha si. Sardis tuanbia. Cyrus nih cun voikhat rak tei hna i mi daithlang cun si bak ve. Rom nih voikhat a tei ṭhan hna cu mah ṭhiamṭhiam cu a hmailei a fawinak lei kha cu special in rak hngah na tein hika lei cu a mang mang asala zei zei ka a chuk baling ti ma si ka ka lei cu a chuk baling tuk ko e vai kha lungpang pi si ko e, an rak kai kho bal lo kha cu kan chok lam zong a pei lem lo tinak zon khan an ral nih cun an rak kai hnawh hna i kha lai mi hi daithlang mi cu kan tam ngai ko na tein kan i ralrinnak zong tampi. Hi Sardis Khrihfabu bantuk zong kan rak si kho ve men cu kan i hngilhnak le venak ah khan hi Sardis Khrihfa cu khati khan an rak si caah khan kha i hngilh hliphlau tein um a nung tiah na min thang na tein a rum a ngei te na min thang na tein a thimi dawkaw na si ko hi. Kha na khua um tuning ah security ṭha khua congh fawi tiah ti si ko na tein congh hau lo an tinak le an ral nih an rak luhnak hna kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimhmi kha si. Kha i remnak kha ning cang hngal ṭhan i kilveng law i ngaichih tiah biathum pathum a pek hna. Hngal ṭhan i kilveng law i ngaichih. Dantatnak kha a chimnak kha naa hlauh lo ahcun mifir bantukin kan rat hnawh lai. Cu anmah ca cun fiang tuk ding kha si ko. An tuanbia hrimhrim ah khan voi hnih kheng te ral an rak sunghnak le voi hnih kheng te an khua an sunghnak kha mah bantuk cun a rak si. Kha teitu a simi cu kha puan rang kan pek hna lai, kha hlawhhlannak in an min thangmi khua an simi kha thiannak puan kan pek hna lai i nunnak cauk chungah min ṭial a si lai. Kha vanpang i biakinn chung i vei chungah khan kuhtu kong ti ma si kha kawl hon chim khan an an hlut timi kha vanpang i vawlei i tuanbia nih a chilh hnga dingmi a tlau hnga dingmi kha si ti loin kha nunnak cauk chungah nan min ṭial a si lai. Khrih nih a min a phuan lai. Khrih nih ka minung an si e tiah dirpitu tette kha an si ding kha a dirpi hna lai. Kha mah kha kan Sardis oh Sardis Khrihfabu kong ahcun ticun tu hi ka lei khi zoh ahcun ka chim pah in kan piah khawh hnga hna na tein. Okay. Mah hi Sardis khua an sunghnak ah khan atu i Chrysostom le Cyrus kong cu vun tlawmpal te vun biat ta rih lai i mah khan Chrysostom i Sardis siangpahrang pa nih cun aa ralven tuk tikah khan vai kha bia oracle kha va hal ti si kha hi Cyrus nih rak ka tuk ding si cang i Persian siangpahrang rak ka tuk ding si cang i ka tei lai ma tei lai lo tiah prophet bia a va hal tik hna khan varal na pe ahcun varal na pe ahcun pennak nganpi na hrawh lai tiah an rak pek. Kha tu i horoscope pawl kan chimnak zong cu mah bantuk cu si. Varal na pe ahcun pennak nganpi na hrawh lai ti si. Sardis cu ve city state si khua kha pennak bantuk in a dirmi si i Sardis siangpahrang te kan khua pakhat city state siangpahrang si. Tuanbia tampi ngei bi a si. San Cyrus cu Persian pennak pi i siangpahrang si ngan taktak mi kha si ko. Kha va ral na pe i ral na tuk ahcun pennak nganpi na hrawh lai ti ti tikah khan ve nih cun Sardis siangpahrang pa nih cun a ruah tikah pennak ngan timi cu Persian siangpahrang pa he a umnak ah varal ah ka va chuah lai ka tuk bak cun ka tei bak lai ti khan aa ruah ti si ke. A vun kal hnawh a ṭhuat bak cu Persian siangpahrang nih khan rak cheih i amah tu sung ko. Amah tu sung i voikhat kha khan a khua khan a tli e ti si kha. Hika zawn i pennak ngan ti vun ti khan cun oracle pawl chimnak te kan ti ma pennak ngan ti khan cun Persian pennak kha ngan deuh cu mah pennak in. Nain oracle tiah kan timi le atu i horoscope hei ti bantuk biadeu pawl tiah kan chim in fiakfai tiah kan chim lomi kha tam tuk um i anmah kong anmah kong cu kanmah tluknak kong si ko mi zong kha midang tluknak kong an hmuh kha a fawi ngai mi ti a si. Cun Sardis Khrihfabu caah cun naa hlauh lo ahcun mifir bantukin kan rat hnawh lai. Kha cun veka teinak hmumi cu puan rang pek nunnak cauk chungah min ṭial cun Khrih nih ka mi an si e tiah ka pa hmai ah ka dirpi hna lai tikah chimmi kha kan hmuh. Kha ma cun vaya Philadelphia Philadelphia Khrihfabu kong khan kan lan hna lai i Philadelphia ti cu America zongah Philadelphia cu nan ngei cu mu kha sullam nan theih ko salo mei. Phila timi cu dawt ka sa brotherly love ti cu Delphia ha brotherly love tinak si ka unau dawtnak khua ti si Philadelphia khua Khrihfabu sinah bia a cahmi hna cu Philadelphia khua i ummi Khrihfabu vancungmi sinah hi bangin va ṭial tuah. Hi bia hi a thiangmi le a taktak a simi David tawh a tlaitu innka a hun tikah ahohmanh nih an khar khawh ti lomi, an khar tikah ahohmanh nih an hun khawh ti lomi bia kha a si. Na tuahmi kha ka hngalh, na thazaang a tlawm nain kan cawnpiakmi na zulh le ka cungah zumhawktlak na si kha kan hngalh. Innka pakhat kan hun piak i ahohmanh nih an khar kho lai lo. Ngai hmanh, Judah mi kan si tiah aa ti i a si ṭung lomi milihchim pawl Satan ta a simi kha na hmaiah ka ratter hna lai i na kehram ah ka kunter hna lai. Annih nih an dihlak in kan dawt kha an hngalh lai. Lungsau in um tuah tiah kan timi kha na zulh caah vawleicung mi vialte hneksaknak ding caah vawleicung dihlak ah a tlung laimi harnak caan kha tong loin kan luatter lai. Ka ra zau lai. Na ngeihmi kha ṭha tein i chiah. Teinak laksawng na hmuh ding cu ahohmanh nih in chut hna hlah seh. Teitu a simi cu ka Pathian biakinn chungah khan tungpi ah ka ser hna lai i cu biakinn cu zeitik hmanh ah a chuahtak lai lo. Amah cungah cun ka Pathian min kha ka ṭial lai i ka Pathian khualipi a min Jerusalem thar a simi zong kha a cungah cun ka ṭial lai. Cun khualipi cu Pathian sinin vancung khin a rung ṭum lai. Cun a cungah cun a min thar zong ka ṭial fawn lai. Hna nan ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi cu ngai ko u. Theihternak aa tuahnak khan kan zoh tikah a thiangmi a taktak a simi David tawhtlaitu te khan kan hmuhmi kan hmuh. Hika zawn hi Biathlam dalkhatnak caang 13 in caang 20nak ah khan kan hmuhmi a si i Johan hmuhmi he a khan hika zawn hin aa tel lo. Hika zawn i a hmuhmi hi vei ah Isaiah bia kha aa charmi a si. Isaiah bia a thiangmi te cun Pathian min tiah a kan lehpiakmi kha Isaiah dalhra caang 19 kan kan hmuh. A taktak a simi ti cu rinhcan tlak Pathian ti Isaiah 25 dal khat caang khat in caang hnihnak. Cun David tawh tlaitu ti tumi siangpahrang inn ah tawh nawl ngei bikmi kha a si. Siangpahrang kudawng tlaitu kan ti hnga ma inn ngeinak le khika zawn i tawh tlaitu kha si ko. Nawl ngeitu taktak a sinak le Pathian a thiangmi Pathian rincan tlak Pathian sinak an khan a vun i meihsatnak a si. Zeicahdah rincan tlak Pathian sumla a fekmi Pathian sinak le vei tawhtlaitu nawlngeihnak Pathian sinak cun aa meihsat hnga tiah kan ti cun tuzing ka kan chim bantukin khan Philadelphia khua cu vei nih lihninnak nih a tlakmi si. Cun an khua te hi an rak tlak lio hrimhrim ah hin atu ah innka nganpi kan hon piak timi hi an lungfiang khomi si. Greek nunphung nih khan atu Asia Minor kha vei hnin dih seh tinak kha ding caah Pergamum cozah nih vei ah khua an tlakmi si i atu Laimi kan si nunphung le ca ṭhanchonak hnga ding caah khua tlakmi kha a si hnga. Ka Philadelphia timi cu a location an chim dan ah khan Asia Minor i peng i Asia Minor peng a vun luhnak hnga ding caah khin kutka bantuk taktak cu a si ee ti si. Kha ka zawn hin kutka nganpi kan on piak timi cu kan run hrilhfiak rang tein kan run hrilhfiak ko si ahcun mission rianṭuannak si ko. Philadelphia khua timi cu unau dawtnak in kutka on piakmi hna cu mission rianṭuannak kha ding ca si. Greek nih Greek bawi pawl nih Greek siangpahrang nih Asia Minor khua chungah an nunphung an ca an biaknak mission ṭuannak hnga ding caah khua an rak derhmi kha a si. Cu cu Philadelphia cu lihninnak nih a rak tlak pengmi si tikah khan an khuachung um hi a rak lungchung lo tuk ti si i khuami tam deuh cu khuachung ah um loin khualeng ah khan an i pong hna ee ti si. Khuachung i vummi kha cu a herh taktakmi dawr ngei he ti bantuk pawl lawng kha khuachung ah cun an um i khualeng han tam deuh cu khua an sa. Ca lihninnak nih khan zeitik dah kan tluk lai zeitik dah kan tlak lai ti kha vai phan lengmang kha si caah khan tam deuh cu an khua leng ah hauka leng ah kan ti lai cu lai lai kan hauka chung le hauka leng timi kan nei kha mu hauka leng deuh khan an um kha te tuzing ah kan chim bantukin vai kha e biakamnak a pekmi hna zong kha ka Pathian biakinn chungah tung bantukin ka ser hna lai timi kha inn ngan ngan pawl kha an chim dih tikah tung cu fek tein bunhmi tung cu a dir e ti kha si ka hmanthlak in khan Jesuh Khrih nih Philadelphia hna zong cu a vun pekmi hna kha te biakamnak a pekmi hna kha a si. Kha mission rianṭuan ti kha Philadelphia Khrihfabu cu innka nganpi kan on piak ahohmanh an khar kho lo. Mission rianṭuanmi Khrihfabu kha an si i atu CEBC Khrihfabu zong mission lei ah nan ṭhawng tiah rak theih i thil ṭha tuk a si. Kha mira kan mah lakah cun comfortably faithful timi kha kan um i kanmah kan kan i remnak zawn te lawng kanmah nih ri kan khiahnak zawn tiang lawng ah khan vai mission zong rian zong tuan Pathian rian tuan zong kha aa timmi kha kan um i mah bantuk kha Laimi lawng dara kan si tiah Mirang pawl zong kha an rak ngei ve i ma cu hla hmanh an phuah ma cu hla khong sin cu please don't send me to Africa ti si khan an kawl si please don't send me to Africa 1998 a chuak mi si rua ka ti. YouTube khan an vun zoh lai a hmanthlak te ka zoh ah hin mang er pa lo mang er pa cu ka thun chom mi si. A um hnan an um taktak sual si cun rak ka ngai thim lo na a lo cun nan lo lo kho men mi si kha. A movie te MTV te an ve nak cu hmai te khan thu mit hmai pan te khan thu khan bawipa te verse khat nak ah khan Khrihfabu ca a tial mi vial tuan mi vialte kha vun chim di vun chim di vun chim di, but I have one request tun ti, please don't send me to Africa ti bak si ko. Eh maka zon cun de si, I'm just a man, not a Tarzan. Minung sawsawh Tarzan ka si lo, minung sawsawh te ka si. Africa ah va kal i gorilla le vei chiandeih le rul pawl he va thua ding ahcun ka paam tuk lo maw ti kha si. Please don't send me to Africa. Zan ah vei lutan hmang pawl active taktak in an vakmi khua si i cucaah cun America i middle class ka nunnak te hi Bawipa ṭha tein rak ka kin rin piak ko ti si. Peihnihnak cu mak chinchin. Peihnihnak cu tin thok ti si cun mi sin thawhlawm kholmi vialte kha a kholh zong ka kholh lai i biakinn i rak rami zong kha asha timi kha ṭhutdan pek zong kha ka ṭuan lai ti si. Mah cucun mi sin ca i tangka kan khonhmi hna zong kha vai an kuat taktak ko tinak kha ding caah personally bak in ka ṭuan lai ti kha si cu mu. Cun a bak chinchin rih cu ti si va kha Sunday school zong ah kaa pe lai, mino pum zong ah kaa pe lai ti si. A pum pek duh tuk ah hin vai Bawipa zanriah peknak hrai tiang zong in ka ṭawl dih ko lai ti si. Aa pum lomi hna kha an inn ah door to door ka kal lai i ka va sawm hna lai. But please don't send me to Africa. Ti cu salang mang ko mission kal kha tu bak la Khrihfabu tu a nawl khomi la tam khomi tam kho ning cu natin a donghnak ahcun mission kal kha tu bak lo. Atu ah hin kan nih Laimi hna zong hi thla kan ngei lo natein vanmi tiah kan ti cun thla cu vanmi cu thawng zamhtu thawng phortu cu kan si i thla kan ngei lo natein thla a ngeimi vanlawng cit kho dingin vawlei khuazakip ah kal kho ding Pathian nih hi dirhmun a kan phaktermi kan si. Philadelphia Khrihfa bantukin Pathian nih kutka on piakmi kan si. Kan rak theih bal lomi. Atu cun vanlawng citnak ah experience nan ngei tuk cang i vai zeihmanh nan thinphang ti lai lo cu. Hmasa bik te Philippines ka kal ah hin business class bak ka rak ṭhu ka thei lo. Ka ṭhu Thailand hrawng ah khan kan lut i ka duhnak paoh khan ka ṭhu. Zeihmanh kan ka bus ka ve zem lo te cun zoh i ka lemhat te cun zoh i hei kan kalter peng ko. Philippines in Korea ka kal i Korean Kawlram ah keimah tein ka va tlun khan TG ṭhiamṭhiam ka ci te. Ṭhutdan kha ka zoh i zia Philippines ka kal lio i ṭhutdan lawh ṭung lo ka ti ka buai tuk cang. Vanlawng cu ka vun ṭum i ka kal lei ah ka rak luh tawnnak si ko tiah timi khan ka vun lut i ka lemhat te cu vun an vun zoh i a kan kherh. Economy kha ka rak si cang i ka thei ti lo i vanṭhat ah vanṭhat ah ka kir lei ah upgrade timi kha Pathian nih hin ve hi hi mi hrut pa te hi i fiang seh ti kha suri upgrade timi kha ka ngah i ka vun zoh cu business class rak si ko ka ṭhut dan dan eh zia Kawlram in ka rak thuan business class pe ka rak zun ko hi ka ti van zong rak fak ngai ka rak i thei lo. Ka chim duhmi hna cu hei bantuk i thil kan tuah cung kan ngeihmi hna le Pathian nih kan umnak hmun tete a kan serpiakmi vialte hna hi amah caah inn ka on piakmi lawng te kan si. Laimi hi chance kan ngeih si ahcun teinak teimaknak ngeimi miphun kan si. Atu ah kan fale hna hna zong anmah tawk tein ṭhanchonak an ngei thluahmah. Chan khatnak a rak pemmi hna le chan hnihnak rak pemmi hna le chan thumnak ahcun an nunning kha tampi aa dang cangmi an si. Philadelphia Khrihfa bantuk zong kan si ti kha kan thinlung ah um peng seh. Pathian nih itka on piakmi mission rianṭuannak ah cun innka on piakmi kha kan si i ha kanmah nih kan duhnak lawng cu Pathian rianṭuan timi cu kan duhlonak comfortable zone timi khan a kan chuahter caan kha tampi phan te lai i kha tikah hika zawn i kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a kamh hna bantukin nangmah cu innka nganpi kan on piak i hohmanh nih an khar kho ti lai lo. Mission ṭuannak hnga ding caah Pathian nih innka an on piakmi hna hi zeitik hmanh ah khar ti lo in um seh. Mawhchiatnak pakhat hmanh a chim lomi Khrihfabu Philadelphia Khrihfabu an si. I remnak hnga ding caah na ngeihmi kha ṭha tein i chia. Teitu kamhmi hna kha cu kan zoh tikah khan hika zawn i tung umtunak le ka se kan hrilhfiah cangmi kha a si. Sen caan kha Laodicea Laodicea khan kal usih law Laodicea Khrihfabu sinah biacahmi Laodicea khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah hi bangin va ṭial tuah. Hi bia hi zumhawktlak le a hmaanmi taktak, a hmaan taktakmi tette amin amin kha a si. Amah cu Pathian nih a sermi vialte hram a si. Na tuahmi kha ka hngalh ko. A kih zong na kik lo, a lum zong na lum lo. A kih zong kik lawlaw, a lum zong lum lawlaw law ka duh. A lum menmen na si i A lum zong na lum lawlaw lo i a kih zong na kih lawlaw lo na, na a kih zong na kih lawlaw fawn lo caah ka kaa chungin kan chak lai. Ka rum ko, kaa za ko, zeihmanh ka bau lo na ti. Asinain zeitluk sifak le zaangfak awk tlak dah na si kha naa hngal lo. Na si a fak, puan ei awk hmanh na ngei lo i na mit a caw. Cucaah ruahnak kan cheuh duhmi cu keimah sinin sui thiang taktak kha ka caw law na rum lai. Cun naa thawmhnak ding le taklawng in na umnak ningzahnak khuhnak ding caah thilrang i cawk fawn. Cun na mit thuh awk ah sii zong i cawk law cuticun khua na hmu kho lai. Ka dawtmi cu ka chimhhrin hna i dan ka tat tawn hna. Cucaah cun i biatak law na sualnak kha mertak hna. Ngai hmanh, innka ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka honmi cu a inn chungah cun ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai. Keimah kha teitu ka si i ka pa pawngah a bawi ṭhutdan cungah ka ṭhut bantuk khin teitu a simi cu ka bawi ṭhutdan cung i a pawngah ṭhutnak nawl ka pek hna lai. Hna nan theih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi cu ngai tuah u tiah a ti. Kha zumhtlak tette amin tiah kan Bawipa Jesuh nih theihternak ah tuah i sermi thil vialte hna thawktu tiah theihternak aa tuahnak ah kan hmuh a si. Fidel Laodicea Khrihfabu hi anmah tawk te cun a rak rummi, a rak ngeimi an rak si i hika zawn ah ve kan vun lanh si ahcun teinak ngeitu kha teitu laksawng zaka bawi ṭhutdan pawng e ṭhutnak ding le bawi siangpahrang sidar ding e bia a kamhmi hna kha anmah Laodicea i an tuanbia Laodicea hi Rome nih an rak tuk lio hna hin bai kha bawmtu an rak ngei lo i zohkhenhtu zong dohpiaktu zong khan rak ngei lo. A rak tutu hna siangpahrang kha a ṭhawng tuk tikah ahohmanh nih lam kha an rak kham ngam lo ti si. Hika zawn Laodicea an theih setsai lomi vei siangpahrang pakhat nih khan mah cucu ralbawi ṭhawng taktak cu a rak dir hnawh i man khan ral kha a rak teipiak hna ee ti si. Maka zawn in khan hika zawn i vei derthawm ngaimi si ko zong ah khan dirkamhtu, raldohtu, ralkhamtu rak sinak le siangpahrang phun si lo nain siangpahrang phun ah i chuahnak tuanbia kha anmah Laodicea tuanbia hrimhrim khan a rak ummi kha a si. Kha tikah khan zumhtlak tette amin le sertu zeizong te thoktu tiah ti khan a si i hika zawn i Laodicea kan kan chimmi vawlei len cun a rum bik le a ṭha bik an si. Tuzing ah kan chim bantukin an rum tuk kha zung khan kha ve kha puan puan kong a chim. Puan kong a chim. Laodicea he AD 300 le ti hrawng atu i Khrih 305 hrawng 320 mah hrawng hrang i siangpahrang rak ṭuanmi pa nih hin vai phung rak chuah i Laodicea he labu lei ah min thangmi si kaw Laodicea i a chuakmi la kha manfak pawl ah khan a rak i telmi a si kha. An sipuai laknak kha ding caah labutmi le puan chuahmi kha an si natein an rumnak bik cu na sifak hruk ding taktak hmanh na ngei lo ti khan um ti nak nak a si kha. Mit na mit mit si cawk law Laodicea min thannak cu mit mit si an rak lei ah a min rak thangmi kha an rak si ve ṭhiamṭhiam. Khai thil pathum an tlamtlin lonak a chimnak kha Laodicea Khrihfabu nih an ṭhawnnak le an khua business a ṭhawntertu ah an rak tlaihmi hna kha si. Pathian mithmuh ahcun hi thil vialte hna hi nangmah i sunsak,nak le i cawisannak i porhlawtnak hnga ding caan aa tlaihmi thil vialte hna hi a ngaingai ti cun thlarau lei ah na sifahnak le santlaih lonak a langhtertu pawl kha an si kha khan Laodicea Khrihfabu sinah a van chimhmi hna kha kan hmuh. Thangṭhatnak bia ka khat hmanh a chim lo. Mawhchiatnak a chim tik hna khan A kih zong na kik lo, a lum zong na lum lo tiah kha timi kha si. Hi hlan lio deuh ah khan cun an rak hrilhfiahnak ah khan Laodicea timi khua khua hin khua pahnih a um i pakhat in khan tikik an sinah a ra i Hierapolis ti sura ka ti tikik ratnak kha macun Colossae Kolos Kolos khua timi in khin tilum rak ra rua ka ti. A khua a direction kha ka fiang deuh mah hna pahnih in cu mah hna khua pahnih in cun vai tikik le tilum kha an lak i Laodicea khua a phanh tik khan cun a kihnak lei zong kha a rak lum phutphat cang i a lumnak lei zong kha a kik phutphat cang ti kha ko. Mah kha a idea kha ti khan an chim e ti kha mah ka zong kha a chimmi si tiah tuan ahcun an rak chim. Sinatein vawlei comi pawl hna nih khan an zoh tikah Laodicea khua hi ti harmi khua an si lo. Fountain timi cerhti timi kha za lak in ngei kho timi cu an rak si. Zei ruang ah dah tilum cu an lak ti cun public bath zapi te i kholh hna hnga ding caah khan tilum cu an rak lakmi si ee ti si. Cu caah cun hika zawn i tikik hmun dang in an rak lak i tilum hmun dang in an lak i an khua phanh tikah cun a kikmi ti zong a lum phutphat, a lum men lak zong a lum phutphat si timi hrilhfiahnak kha si ti loin hika ah hin vei phun dang deuh in hrilhfiahnak pakhat kha a um. E tu i biathlam ah hin kan i baihat bikmi cu mah hika hi si ko hnga lo ma? Biathlam a ngan pathum a hme pakul ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka king. Aho an si hmanh ah a aw ka aw a thei i innka a ka honhmi cu an inn chungah cun ka lut lai i an sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah ka rum ve lai. Kan i baihat bikmi Bible cacang pakhat ah aa telmi si lai. Kan ruat bal maw hi zei kong dah si tiah kan ruat bal maw? Me hi khualtlung zohkhenhnak bia a si. Khualtlung zohkhenhnak bia si. Kan caan hi um tuk ti rua lo si ko lo mei cu. Oh, okay. Kan minute panga te cu hei si ko selaw ka bia thaw sual kha. Okay, khualtlung zohkhenhnak kha si ko. Laimi hin khualtlung kan ngeih tikah aho khualtlung khi dah rawl kan eipi hna i kan khualtlung kan kha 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 kanmah inn cio kha rak ka zoh ko nangmah tiin tiah kan ti kan kal tak tawn hna. Khualtlung khi zei bantuk khualtlung dan si? Tlun in don awk le an ṭha ṭung lo, kan caan pek awk le a ṭha ṭung lomi khualtlung kha te khan kan tuahmi hna an si cu. Rawl kan eipi hna khualtlung khin i dang cu khe kha bantuk kha si hi. Laodicea Khrihfa mi kan ti an i dinh tikah, zu an i dinh tikah a kik le kik, a lum le lum in vei wine le ti kha an i pe tawn ee ti si. A lum phutphat room temperature i room temperature i ti se um lo wine na pekmi hna kha zei na rel lonak hna kha na langhternak hna si. Tlun inn cu na on ko hna natein e uat na cit ning kha a ṭha tuk lomi kha si. Hika cun na kik zong ah kik lo lo, na lum zong ah lum lo lo, khualtlung cu na dawt le daw lo lo, na kham le kham lo lo, a vua va in te khan um hlah te kha si. I pehtlaihnak khualtlung i zoh thiamnak kha si ko. Ka mi porhlaw le mirum cu an mawh ve lo cu. Sifak nawn te kan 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 ke thu nawn mi hei ti man cu hmo ca zong thiang ta kan va kal tikah khin an in chung luhter man khi ngai ti cun atu cu an thinphak ngai lai cang lai cu salamai kha khualtlung i zohkhenhnak ding ah khan si i khualtlung zohkhenhnak le khan naa phorhlawtnak le nangmah lei ka ṭha ka rum te na tinak zawn kha zoh hlah. Bawipa Jesuh Khrih amah zong nih ka tlung lai i innka ko nan sinah rawl ka ei ve lai ti a idea cu amah Jesuh Khrih hrimhrim zong nih khan a khualtlung upat tak khualtlung ah a kan rel ve bantukin na unau hna zong kha upat tak khualtlung i uat na cinak ding khan ka ti lei in khan hrilhfiah awk ah khan a ṭhami Philadelphia chungah a rak cawnmi kha kan hmuhmi kha a si. Okay, kha kik zong kum lo zong ka kha thil i cawk i biatak i ngaichi ti kha si ko kha ve kha i biatak tinak zawn te he biapi mi cu si. Kik lo le lunglom tinak ah khan e uan na cinak ah hawikom na sernak ah i a biatak mi si cu na si lo cun kan chak taktak sual lai, hlawt taktak na si sual lai. Cu teitu mi cu bawi luchin pek an si lai i Pathian bawi ṭhutdan pawngah ṭhutnak nawl ka pek hna lai. Okay, ma cun Laodicea Khrihfa cun tuzan lei kan cawnmi cu mah vial cu salo caan cu kham ti lo i thaizing ah khan vei ṭhen thumnak kha meter te ya tlikin kan vun cawng te hna lai. Sile thla cam hna usih law kan biakmi kan Pa Pathian biathlam kan cawnnak hi tiang kan cawnnak chungah Bawipa na kan umpi, na kan rialpi, kan hngalhmi kan hna na lut hna hi kan thinlung chungah a caammi um in kan nunnak thlengtu ah ṭhahnemmi bia pakhat nih um hram ko seh. Jesuh pakhat lawng bochan thla kan cam, kan biakmi kan Pa Pathian. Amen.